Аԥара рҳара иашьҭоу ауаа абанӡананаго уи агәазыҳәара? Насгьы иӷару ауаҩы иламыс дабанӡақәныҟәо? Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҟанаҵоит Аԥсуа драматә театр апремиера «Акыр иаԥсоу Памела». Аԥсуа театр арежиссиор Адгәыр Ақаҩба Џьон Патрик ипиесала иқәыргыламҭа алагамҭаз даҳбоит акыр иӷару, аха згәы разу, адунеи гәаартыла издызкыло абырг заҵә Памела Кронки. Лара агәамсама илылхуеит, ҩызасгьы илымоу лыцгәуп. Убри аамҭазы хҩык аӷьычцәа рхы лырнааланы лыцынхара рҽазыркуеит. Убри аан хықәкыс ирымоу аҭакәажә дышьны, уи лыԥсҭазаара ашәарҭаԥса рнапахьы аагара ауп. Памела, сыццарц ажәа ноумысӡа. Иудысныҳәалоит, Сол, аха сымҩашьозар уара уҭаацәароуп. Ҵыҵ, ҵыҵ, ҵыҵ! Уи уҳәан сҳәаноуп, Памела, уҳәан сҳәаноуп. Ааи, ааи, ҩынтә ҟара ҳсыцәа аазгахьеит, аха реинтәрагьы сеибахьеит. Сара цәыбзацәагьы сыман, урҭ баны сызреисуамызт, ари бусарагьы бшәыздырӡом, Памела. Миссис Кронки, ари азҵаара ибзиан базхәыцуа. Это такая американская история внешне, да, о неудачливых мошенниках, неудачливых преступниках, да, которые пытаются всё время совершить подлое преступление, и никак им совесть не позволяет это преступление совершить. И вот они мучаются, всё время мечутся внутри себя между как бы долгом, так как они профессиональные преступники, они обязаны свою работу выполнять, и совестью, которая говорит, что не надо этого делать вообще-то, да. Ну, такая смешная история. Эта пьеса вообще из разряда тех, которые, ну, как бы, независимо от времени, они всегда будут востребованы, да, потому что это о простых человеческих чувствах и о том, знаете, когда вот мне понравилось очень, как Сокуров сказал, да, что главная задача искусства во все времена всегда повторять одно и то же. Да. Вот в этом смысле, да, ну, это пьеса о вечных ценностях, о тех ценностях, о которых мы в повседневности иногда забываем, иногда не придаём им значения, да. А пьеса нам напоминает, причём напоминает, так как это комедия положений, напоминает в шутливой, весёлой, саркастичной форме. Она очень хорошо написана, да, на мой взгляд, очень хорошо переведена Геной Аламией. Легко читалась, да, я надеюсь, что спектакль будет легко смотреться. Ацәгьоуцәа акырынтә рҽазыркуеит Памела лышьразы еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа раԥҵара, аха зегь акоуп иалҵуам. Арахь ашәарҭаԥса аиуразы аамҭа нҵәоит. Хымз Памела илыцынхоз ауаа лыхаара ихнахит, лыбзиабарагьы иахьӡеит. Уажәшьҭа еиҳагьы иуадаҩхеит абас ибзианы ирызныҟәоз абырг лышьра. Уара уцасҳәеит! Уаангыл! Ашьа, ашьа! Макьана уаҩ дышьӡам, баша ҳалацәажәоит. Ааи, аԥҳәыс ԥшьа, ауаа зегьы насыԥ рыманы илбаларц лҭахын. Уи хаҭала аҟынтәи ҳаибарба дҳахәаԥшланы дыҟоуп. Ус шәсықәыӡба шәыслыхәаԥш. Ус шәсықәыӡба шәыслыхәаԥш. Сара суаҩшьӡам, сақьшьарҩуп. Сара баша аԥсҭазаара бзиа змаз аӡә сҭаху уаҩуп. Уаргьы уԥсы ҭаз, егьырҭгьы рыԥсҭазаара иахумбаан, иануп аԥшьышә. Ҩ-сааҭк инеиҳаны ицоз аспектакль ахыркәшамҭаз ахәаԥшцәа ргәы раҳаҭны иҩныҵуеит. Иҟоуп асценахь ихаланы, хаҭала актиорцәа ирацәажәо, афото рыцҭызхуа. Ишԥагәхьаазгоз абри аспектакль, абри ахәаԥшра, абри даара, даара исгәаԥхеит ари аспектакль, аха ҩ-сааҭк ицон, аха исымбаӡакәа ари аамҭа цеит, даара ибзианы аамҭа схызгеит. Виолетта Маанԥҳа, прямо убриаҟара сеигәырӷьон, аҵәуара сакуан сахьлыхәаԥшуаз, агәабзиара Анцәа илиҭааит, егьырҭгьы рызегьы ибзиан ихәмарит, иҭабуп, абас сҳәоит сара сганахьала. Ақәҿиара рыман, аринахыс рымҩа аартны ишырҭаху убыс Анцәа иҟаиҵааит. Ибзиан еиҿкааны, аԥсышәала еиҭаганы иахьырҳәаз сгәы иахәеит даара. Ҳауаажәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп раԥхьатәи апремиера. Гәахәара дула иҳадаҳкылеит. Ашәарҭара шыҟоугьы зегь акоуп ауаа. Убриаҟара иазгәышьны иҟан. Иахьа апремиерахь иааит. Даара исгәаԥхеит Виолетта Маан, Памела лыхәмаршьа. Оумакала ибзиан, еицырдыруа ҳактриса дуӡӡа. Уи, хымԥада, ҳара иаҳдыруан абас ишыҟалоз аспектакль ахаҭа, интересуп. Ахәаԥшцәа иргәаԥхап ҳәа сыҟоуп наҟ-наҟгьы. Арепертуар хымԥада иалалоит ари аҩыза аспектакль бзиа. Акомедиатә спектакль анагӡаразы иадыԥхьалан хабиԥарак актиорцәа рхаҭарнакцәа. Памела лроль хада налыгӡеит Аԥсны жәлар рартистка Виолетта Маанԥҳа. Иазгәаҭатәуп уи 30 шықәса инарзынаԥшуа асценахь дцәырымҵӡацызт. Ари апиеса хаҭала асцена аҳкәажә илышьашәалоуп ҳәа иалԥшааны иқәдыргылеит. Памела лхаҿсахьа апремиера аҩбатәи амш аҽны иаалырԥшуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Маиа Џьакырԥҳа. Асценари аԥсшәахь еиҭаигеит апоет, ашәҟәыҩҩы Геннади Аламиа. Асцена декорациала еиқәиршәеит асахьаҭыхҩы, ақәыргылаҩ Витали Қацәба. Раԥхьаӡа ари зыбзоуроу Нодар Виктор-иԥа Ҷанба иоуп. Абри ҩышықәса раахыс сдашьҭан апиеса, сара иснаалашаз, есымша арежиссиорцәа иреиҳәон, абри акы дыхәмарратә ҟаҳҵароуп, абасҟак аамҭа еиԥҟьаны, нас адырҩегьх асценахь ацәырҵра. Уи иахьагьы ижәбарҭазар ҟаларын шаҟа сқыџьқыџьоз. Даара иуадаҩуп, ҳәарада. Ари 20, 30 шықәса ракәым, мызкы уацәыхҟьар атеатр, уи даара иубаратәы иҟалоит. Аха сара насыԥ сымоуп ҳәа сыԥхьаӡоит абри аҩыза ароль, абри аҩыза арежиссиор. Даара аус зыцура маншәало, даара ирымҳәои ус апозитивтә уаҩы. Убасҟак угәалаҟазаара шьҭихуеит, убас ирмарианы арепетициақәа мҩаԥигоит, ҳара зегь ҳаилаганы ҳаҟоуп, аиаша шәасҳәап. Убри раԥхьа днаргыланы иҭабуп ҳәа иасҳәоит, абасҟак аџьабаа баны, аха ҳарҭгьы даҳмырԥхашьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри акыр ҳалшаны ҳҟалазар, иара иоуп изыбзоуроу. Зегьы-зегьы сҩызцәа исыцхәмаруаз инарзааргӡа, урҭ ыҟамзар, сара акымзарак сзыҟаҵомызт. Убарҭгьы еснагь ақәҿиарақәа рыманы, аԥсуа театр ихьӡырҳәаганы ишыҟаз еиԥш иҵегь ахьӡ рҳәо, иҵегь иацнаҵо Анцәа иҟаиҵа. Актиорцәа қәыԥшцәа асценахь ацәырҵра гәхьааргон. Лана Џьапуаԥҳа адраматә рҿиамҭақәа рҟны лхы алырԥшуеит. Убри аан акомедиатә роль лыцәтәымны илбоит, аха актиор бзиа ахаҿсахьақәа зегь дрызҟазазароуп ҳәа азы лыԥхьаӡоит. Маҷк иуадаҩын, избанзар хәыҷык аамҭа аангылан иаҟан, аха ҳара ус ҳтәаӡамызт, ҳныҟәон, ҳҽазыҟаҳҵон. Сара сгәы иаанагоит, ароль хәыҷык сара истәӡам ҳәа, хәыҷык исцәуадаҩын, аус кырӡоит иадысулоижьҭеи, избанзар акомедиа аганахьала сара схы збаӡом. Сара еиҳарак атрагедиа аганахь схы збошәа сыԥхьаӡоит, аха актиор дзактиору зегьы дыхәмаруп азыҳәан сгәы иаанагоит, исылшо зегь ҟасҵеит ҳәа. Акыр иаԥсоу Памела шықәсык иалагӡаны раԥхьаӡа акәны Аԥсуа драматә театр иқәнаргылаз премиероуп. Актиорцәа реиԥш ахәаԥшцәагьы ари ахҭыс акраамҭа иазыԥшын. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Амш ахҭыс.